Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Tarabasa ME School angkang along chinine pin pen komatne hem kekim dam. Ajat ason le klemdamji setame charju sar pensi klemdam nangji. Kalite kasiksak dokok titi. Sonsi pini niphai kethom, Chiti achiklo ningkan 2023, Phuloni constituency keparlo Tarabasa ME School along kopi ahemsi kekim ponma, laso aphuthak klardak pen lamthe kelongji aphan school ahem an kapeledam. Laso alam kachiniji mate klardak pen kachiniji aphan Tarabasa ME School Principal lapen School SMC atum aphan chetong pen lamthe arjupon. Laso angbong isi kamanghu meme ason thekponlong. Athe dak kopisi kekimjima lapen kedamjima School SMC atum kachingvai angbongsi donangji. Bonta non kekimbom asai hem ke kopi aphan loma, kopi ahem loma thangta chinidunde pusi SMC lapen Principal atum pen pachinipon. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. Channel do-an, KAT channel pen chenglok kaprek kaprek news live tangho ba, News Fast tangho. Channel do-an atum ladak Tarabasa ME School along nangkehumri kevang. Laso alamthe, nanglitum nangkarju aputhak, nelihin pen lam ithe, kethanji aphansi arjap-iklo, aphrangsi nanglitum pen karju-ik dolang ma. Nelitum karjuponji ke ladak non nanglitum school compound nanglitum abangke SMC lo. Laso aputhak ne dak laso school compound arlo dak non hem kimi kimbom labangso hem aputhak nelitum kachini aphansi nanglitum lam vanglo, laso kopi hem a school hem a building aphan ma mate kopi aphansi dak panong ma pu labangso alam kachini aphansi nanglitum vanglo. Lapen karju ave, lapen, allotment nangkehang ta ave, lapen kopi komat a contractor lone lata chinine, lapen, komatsi nangketoi lone lata chinine. Lasi kopi ahem lone, lata nelitum ahin penke, SMC penke, nelitum ahin penke chinine. Lasi, jongsi kopine pulo tangte nanglitum hoi pen, nanglitum channel, kadokave a channel hoi pen le, kadokave laso alamthe aputhak, laso hem kekim, alamthe aputhak ke nanglitum le, birta chala, enthuji aphansi nelihin pen abangke, choningri ponlo, nanglitum kadokave a channel aphan ta. Loringthepi ME School lo kethanji ahem adim avelang. Sonsi Phuloni constituency keparlo Loringthepi ME School pu along ME School asai hem abang phangno dak amat pathu asai hemsi kimpon ronglo. Laso ajok MLA Dorsing Ronghang abang akimi nangpipo pu ajok non ningkan kethom pleng-etlo, bonta longlelang. Laso ajok kacharli atum aphan kethan ke kenangsot ajok non amat pathu asai hem alongsi lo thanponbomlo. Lapen ke dak kethanponbom along kasiksak dokok titi, athe kejunji alang kacho-endamji aphan kesung dokok titi puta lo thanbang atum pen pachinipon. Lasi prapjin pen lo kethan ahem abang nangkekimpi serakji aphansi kachiningri padopon. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. দিয়ে ল'ৰা ছোৱালীয়ে, বাহিৰা বাহিৰা ল'ৰা ছোৱালী আহে, open field আমিনো কাক কিমান পাহাৰা দিব? আপুনি স্কুলখন সোনকালে হ'বৰ কাৰণে ৰিকুৱেষ্ট কৰা নাই নেকি? কৰিছোঁ। আমাৰ হেৰি MLA Dorsing ছাৰে বনাই দিম বুলি কৈছে। তাৰপাছত, কেতিয়া বনাম বুলি কৈছে? মাজতে আমি গৈছিলোঁ, যোৱাৰ পিছতে কৈছে, "চিন্তা কৰিব নালাগে, এইবছৰে বনাই দিম।" এইটো বছৰ? অ। মানে এতিয়া থাকাটো এলটমেণ্টটো দি দিলে নেকি? এলটমেণ্ট দিছে নেকি ইয়াত থাকিবৰ কাৰণে এইটো? পাৰ্মিশ্যনটো? অ, স্কুল বহাব। IAS office পৰা দিছে নেকি? ষ্টেডিয়ামত থকাটো? অ। নাই, IAS অফিচেও জানে স্কুল ঘৰখন ভাঙা বুলি। তাৰ পৰাতো গম পায় ন? ভাঙাৰ পাছত ইয়াতে থাকি আছে বোলে IAS অফিচে গম পায়, গম পায় পায়, পায়। গম পায়। এতিয়া ভৱিষ্যত, মেম, এতিয়া ভৱিষ্যত এইটো, কাছাৰ ষ্টেডিয়ামত ডাঙৰ খেল যদি হয়, আপোনাৰ স্কুলটো কি কৰিব? আপুনি বন্ধ কৰিব নাই কি? ল'ৰা ছোৱালী পঢ়াটো অলপ অসুবিধা হ'ব। কৰিবলৈতো আমাৰ তেনেকুৱা ওপৰৰ পৰা অৰ্ডাৰ নিদিব নহয়। তে কষ্ট হ'লেওতো আমি স্কুল চলাই যাব লাগিব আৰু। এইটো অসুবিধা হ'ব ল'ৰা ছোৱালী। হ'বই আৰু, মাইক চাইক বজিব। তেনেকুৱা এতিয়ালৈকে মৰ্ণিঙৰ পৰা খেল আজিলৈকে হোৱা নাই, আমি যিমান দিনে আছোঁ। নহয়, ভৱিষ্যত? ভৱিষ্যত হ'লেতো সেইটো ক'ব নোৱাৰিম আৰু। সেইটো চিটুৱেশ্যনটো ভৱিষ্যতে কেনেকুৱা হয়, কি হয়, তেতিয়া ক'ব পাৰিম। আৰু চৰকাৰক? চৰকাৰক এই আমাৰ চৰকাৰ, কাৰ্বি আংলং চৰকাৰকে আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যাতে আমাৰ স্কুলখন অতি সোনকালে বনাই দিয়ে। Adui ahoi Cheraikom asong pen pini Tapat Langkeroi ahima mate pillar along an nangkahumri. Karbi akhei reng nangji, Karbi ajutang jok nangji pu mathasi, pini niphai tarik 2 arni adui ahoi Cheraikom asong pen pini Tapat lapen Meghalaya border ari an nangkahumri aphan kevang. Pini labangso along nangkachetongdun lake advisor akehai Welcome Teron, convener akehai Borsing Ingti, dunmaiphu akehai James Phangcho. Lapen Tapat local atum ta chetongdunsi mesen pen Karbi Anglong adui ahoi pillar along an paledam. Lapen labangso apillar alam ethe theni alam chingki chethanpon. Halapu akehai Welcome Teron pen kaningjepon ateng ke labangso apillar lake 1972 aningkansi kithirthip along-e biponlo. Lasi chomang atum ke amethang ahavar pu kachipu ke aron ave puta ningjepon. Lapuson adui ahoi kahumri kevang thek apot rong agaonbura lapen rong arat atum ning kangsam chepaklangdun. Tapat pen Barnabas Bey report, Karbi Anglong News Channel. Aphrangsi nanglitum aphan pini ladak Tapat arong along nangkahumri apot lapen dak pillar along an nanglitum heloving pen pusitame nanglitum nangpale thek apot aphrangsi kardom pajirlo sir. Tangte nanglitum pini ladak an kevang, nanglitum kopi akemang aphansi pini nanglitum ladak an nangpalelo sir? Nelitum la Meghalaya pen Assam kenangsot ke Block 1, Block 2. Labangso border ahoi adoi aputhak kaita kachikormar, kachibongsai aputhak kapangsamji aphansi nelitum aphan akam klembomlo. Non pen chot kali, ha 1985 aningkan manda nelitum klemlo, 97 aningkan nelitum klembomlo, sorkar pen nelitum than amu. Lapen non give and take policy, longle phelang kachipiseroji pu Assam government lapen Meghalaya government atum chekrodet aphi, bangso aphi nelitum mathalo, labangso abudi abang lake budi kangli, Karbi akhei aphan, Karbi Anglong arat aphan hingnodak abudi apotsi kham khedun nangji pusi nelitum kedamtang May chiklo dak Langhemphi along nelitum bang 100 bak do, Block 1, Block 2, la Songja pu chekrong atum thekmechot thekmechot atum chepangrumsi nelitum ahoi Cheraikom Amei pu nelitum sengdetlo. Halabangso arni pen nelitum sorkar aphan memorandum pinpor alu kipi. Karbi Anglong CEM aphan nelitum lamklar kehang pen danglok pen along along meeting, mei meeting pidun damlo. Lapen aputhak nelitum sorkar angbong chingvai, tarik 14 June chiklo, Uphong Shillong ta dunlonglo, pen arsi ladak Khanduli along ta nelitum dunlo. Pen nelitum arjap dunthiplo, pudunthiplo je, nelitum me punpor along ta simisar aphan ta puthiplo. Lapen arsi pisa irkam lo ta puthiplo. Regional Committee angno ta je Meghalaya pen Karbi Anglong angbong ke border alam ke kachebohong ave. Athema lake 1951 aningkan Boundary Commission atum a-recommendation atengsi bang nangphlak-etlo, nangthak-etlo. Bangso aputhak ke hin hin asorkar ta chekroilo. Pen ako 1969 aningkan ta ako bangso alam pithir thulo. Meghalaya Autonomous State kelong aningkan ta. 1972 aningkan ta Meghalaya full-fledged separate state kelong ahut ta bangso alam pithir ta. Lasi bangso alam kachebohong avelo nelitum aphan ta thu pen ke. Hela 1971, 51, 69, 71 kapithir tang ateng othiplo tangte border ke problem avelo. He nelitum ningkeduk abang ke lalo. Je ha Meghalaya pen ehak atum, kadokave kali, ehak MP, MLA, minister keman kangtung atum, ladak Karbi Anglong kedo punar korte atum aphan chongthoipo. Je Block 1, Block 2 ke lake aphrang le Jaintia alongle, Lapusi ili non mekha lamthu nangpo, non election hailo tangte ili ke mekha arloso dun longpo pu lahai kachongthoi aning kethe pibom apotsi dak kedobom apunar kot kedo ta kroidunbomsi lahai alam ke klangchok. Lahelo alam ke. Dak border angbong kai suru sudak kedo abang lalo. Halapu ya ha ka vested interest, having political ambitions atumsi bangso issue ke Chomang atum angbong, Purna atum angbong kai kengthorchok. Lapusi kadak suru sudak atum doverlo, hini abang ke Block 1, Block 2. Dak Khanduli chot kali, Tapat chot kali, Langkoroi chot kali. Atum aphan kelang pangkre the-o. Ko sorkar pen, Karbi Anglong sorkar pen, Assam sorkar pen. Isi klardak angthek ke pulonang non Amreng. Ningkan 50 soselo Kheroni pen ha, ningkan kilometer 50 adak kahelo atovar anta selam thekthe. Hamren district headquarter pen ladak border kevang atovar lo anta semat peme thekthe. Block Chinthong Amri kedam atovar Ambenai pen neli atovar lo anta helam thekthe. Pen kaprek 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 dopiklo dak kelang pangkre. Lapusi rat atum dak ahoi adoi kedo arat atum, Purna korte atum punon, Karbi atum punon, aning kebi, aning kangsangse, lapen sorkar aphan aning kethe kave dokoklo. Lapusi lata isi alamlo. Lasi nelitum ahoi cheraikom amei ahin pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council, Tuliram Ronghang kahai aphan nelitum choningri parpiklo, la Block 1, Block 2, particularly ke la chehodai lok, la Chomang atum pen chehoi lok bangso area kapachingthurji aphan, kapa-unnoti damji aphan abang council pen la border chairman pu pichot abang chokche. Border chairman pupo gari humpilo, sukupha tangka ardeng thangta ave chokche. Si Block 1, Block 2 apharman vet, la border apharman vet, council pen special budgetary allocation abang helam nangpo. Helam nangpo, chairman appoint seraksi. Ahoi adoi angbong, area angkang angbong alang development akam ke-engkiri aphan. An pulo tangte, lahai nangklemjamlo pulo tangte rat atum ta methang longri methang adet pu paru kathegi lapen ning kethe dopo lapen methang longle phelang ta cherai thekpo. Lai. Nelitum pini ladak kesung kephovek area nelitum vanglo. Lapen nelitum jitu memorandum along kipu, hala kene document along kiphu, bangso ateng si dak nelitum physical verification vanglo, bangso ateng si dolo. Bangso ateng si dolo. Hala bangso ateng si dothip nangpo. Dak pulo, boundary description. Umjam River to the mouth of the Umlet and up the Umlet following the Jowai subdivision boundary to Umkhen River. Thence down the Umkhen River to the mouth of Umsunam, about 2 miles southeast of Jingkahulu. Thence up the spur to the south of this stream to the source of Ami, Amreng. Thence in a southeasterly direction to the source of Umsati and down the PWD road black topping akam contractor pen kam sai-oi keklem. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throk Bithung constituency arlo Deramukh, Japan Hanse arong Shiv Mandir pen Menmiji Mokhim arong Dera kachetok an PWD road black topping akam contractor pen kam sai-oi keklem. Pini Chiti achiklo niphai kethom arni Deramukh Japan Hanse arat atum pen PWD road black topping kaselam chokche pusi ningjepon. Non Hetjong Bithung arlo Deramukh Japan Hanse arong Shiv Mandir pen Menmiji Mokhim arong Dera ketok PWD road black topping 2 kilometers an selam ponlo. Labangso a PWD road black topping akam keklem pon aron ateng kali pusi Deramukh Japan Hanse arat atum pen ningjepon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan choningripon. Bangso atovar kaselam abangphu mate contractor Miji Kro aphan prapjin pen bangso black topping atovar puthot pacheselamji aphan rat atum aning kiti erset prungset pen lamthe chepaklangpo. Bangso atovar arjir dingkloi pen black topping atovar ave. Non black topping atovar nangkele ahut jongsi mesen pen selam ponpe pulote kosonlo? Kaselam anta kachonghu asonsi selam ponlo. Lapen atovar black topping anke tang-etlo pu kam ington ponkoklo. Seta black topping arlo metal ta done avene. Eri pen kiphur ahut sangti saide. Lasi black topping atovar ta eri pen kiphur un lapen lapuson kiphur unlap a black topping ke kosonlo? Lasi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pon, prapjin pen puthot contractor Miji Kro aphan bangso atovar mesen pen kaselam ponji aphansi rat atum pen pherangke athengno ningje pon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. Hedi pen, hedi, CEM sir aphan choningri kangthu lapulo je dak nelitum Deramukh Japan Hanse pen Menmiji kacheleng atovar, atovar keklem kememe ajoine, ilitum dak Deramukh arat pen ningduk chepaklanglo, lasi isi CEM sir aphan choningri lapu helo, je ladak laso atovar keklem kechokche ajoine, non ako nangklemthu pame nanglang pu, sir aphan mane rat hoi neli choningrilo. Rat do non ta kam keklemkle rat ta theklong poklo, nanglitum ta theklonglo. Labangso atovar komantu si kapetang non? Atumi si petang. Atumi petang mane keklem achonghu ason. Jo, ekdom mane aleng vangve komen men patangdet mat, jo agari hoi hoi angton cheton thai. Agari angton ta ave non. Contractor amen nangli chini? Contractor amen dak nelitum adung het Menmiji, Miji Kro. Mukhima arong he, arong amen ke. Alang men nangli. Miji Kro. Miji Kro ji. Lapen labangso ni ko-an lo labangso atovar ke latum sai klem? Ini la black topping klemcheng ke irui bak si dolang. Irui angbong ta hala pu keklem tang abang ke atumi, ako pini thu anlo, kethok thu nang anlo. Jo, kai no daplo he, ka keklem kememe ajoine lo. Non anke lapu abang ta atumi keklem patang adim abang ke ahal long ta klang-et. Nangtum theklong hurlo. Jo, lason anpin jo kam keklem. Dak CEM sir homosti along ason kam keklem, neli matha dam ateng, CEM sir aphan patherak ma, kopi ma pu contractor aphan neli ningje tung. Lapen labangso atovar konat pensi nang kaselam kecheng? Dak Deramukh, Tiwa arong pen, dak Menmiji cheleng atovar dak Dera ketok pulo, la dak tini ya. Kilometer Kilometer 2 bak si bo. Hoi, hoi. Labangso la kilometer 2 ke labangso tengthot lo ma? Laso tengsi thotlo. Ladak bang rong angbong bang asap so thatchet. Bang monit dodun pulote, thatchet ti. Anke ladak bang tu bang keklem achonghu ason rong adak mati. Ke ladak ke non la ini sukti kedo, Muslim atum si kedo. Anke latum aphan bang ke thang phere dorde pin ateng lo. Amat latum angno bang kam keklem meme pinlo ladak bang bang ke. Karbi Anglong adak pudi lok lo mati. Yo, amat amount lasi. Ko-an bak do-i pu nanglitum chini? Amount labang nelitum chinidun ta amount ke do-un nang-an si do, neli pan bang chinidun dak de he. Sitame mane kam keklem bang lason kalidet ni pulo methang Karbi rat aphan lason ke nangne, nelitum Deramukh det le chelatji tovar kali. Alangtum family mata so tovar chelatji. Ahem adung het, chekoi non tovar pinak. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.